Республика кунӗнче Шупашкарта пурӑнакансем тата тӗп хулана килнӗ хӑнасем хӑйсен юратнӑ юррисене шӑрантарма пултарчӗҫ. Анне монуменчӗ умӗнче 1500 ҫынран тӑракан хор пуҫтарӑнчӗ. Ытла сасӑллӑ хор Раҫҫей тата Чӑваш Ен гимнӗсене юрланинчен пуҫларӗ. Пултарулӑх ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Хӑй те ачасемпе пӗрле юрӑсем шӑрантарчӗ. Питӗ лайӑх, питӗ килӗшрӗ. Эпир маларах ҫитеймерӗмӗр, только уже хор кунта юрлама пуҫланӑ, тин ҫитрӗмӗр. Но юррисем те килӗшрӗҫ, хамӑр та пӗрле юрларӑмӑр. Питӗ лайӑх. Хор юрласа пӗтерсен анне монуменчӗ умӗнче купӑс калакансен ӑсталӑхӗпе киленме май килчӗ. Шӑпах кунта республикӑра пуҫласа «Выля хут купӑс» конкурс-фестиваль иртрӗ. Икӗ номинацире купӑс калама кӑмӑллакансем тата ку енӗпе профессиллӗ пӗлӳ илекенсем пӗр-пӗрне черетлесе те пӗрле те тупӑшрӗҫ. Александр Красновӑн куҫӗ ачаранах япӑх курнӑ, ҫапах та ку ӑна купӑс калама вӗренме чарман. Малтан ача чухне лайӑхрах курнӑ, но инвалид ачаранпа. Ман купӑс калама юрататӑп, асатте питӗ лайӑх калатчӗ. Ман тата аттен шӑлне, ӑна пичче теттӗмччӗ. Вӑл калатчӗ, вот вӗсем ҫине пӑхсан пӑхаттӑмччӗ ӑмсанса. Ҫавӑн пек вара хӑнӑхрӑм, юратрӑм купӑс калама. Вот ачаран калама вӗреннӗ. Ну, нотӑсӑр купӑспа нотӑсӑр калап, нотӑсем тоже пӗлеп. Владимир Стеклов конкурса Канаш районӗнчен килнӗ. Пуҫласа купӑса ултӑ ҫулта алла тытрӑм тет вӑл. Паян вара пӗр кун та ку инструментсӑр иртменнине палӑртать. Фестивальсене вара тӑтӑшах хутшӑнма тӑрӑшать. Эп хутшӑннӑ таҫта та. Пӗлтӗр пулнӑ мӗнле Новосибирскинче Геннадий Заволокин ҫуралнӑ ҫӗртре. Ҫавӑнтан эпӗ дипломат международного конкурса пулса килнӗ. Пултаруллӑ, юрлама-ташлама хастар ҫынсем Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене темчченех купӑс тӑсса савӑнтарчӗҫ. Фестивале йӗркелекенсем вара ӑна ҫулсеренех ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Владимир Владимиров.